Jumpa lagi dengan Emi Ditanun. Di sini kita akan membahas burung yang ada di video ini yang serak tiba-tiba, yang datangnya tiba-tiba disertai dengan batuk ataupun suara kick. Untuk mengobati burung seperti ini, kita fokus ke batuk ataupun kicknya. Jangan dulu fokus ke seraknya, karena sifat dari batuk ataupun kick ini sifatnya berbahaya sekali dan bisa membunuh burung itu. Maka langkah yang kita lakukan adalah berikan antibiotik yang sifatnya spektrum luas, kemudian stop embun, stop jemur, berikan kroto yang banyak, kemudian jangkrik ataupun cacing jangan berikan ulat Hongkong ataupun uka. Kemudian obati sampai batuk ataupun kicknya itu hilang paling tidak 10 hari ke depan. Dan jangan lakukan pemandian, umbar, itu nggak boleh dilakukan. Setelah batuk ataupun kicknya hilang, langkah kedua adalah kita mengobati seraknya dengan obat serak yang sifatnya khusus.